Shalom. Hanoc no fue famoso por conquistar imperios, no fue recordado por riquezas, guerras ni poder. La Torá dice algo mucho más profundo, y Hanoc caminó con Hashem. Ese es el verdadero nivel de una persona. No lo que aparenta delante del mundo, sino cómo vive cuando nadie lo ve. Caminar con Hashem no significa separar la vida espiritual de la vida cotidiana. Significa comer con santidad, hablar con cuidado, trabajar con honestidad, pensar con pureza, mirar con temor del Shamaim, y vivir cada instante con conciencia de que Hashem lo está mirando. Hoy la generación cree que grandeza significa fama, dinero, seguidores y reconocimiento. Pero la Torá revela otra verdad. La verdadera grandeza es caminar con Hashem incluso en silencio, cuando nadie aplaude, cuando nadie reconoce, cuando nadie entiende la batalla interna de la Neshama. Hanoc nos enseña que la grandeza no siempre hace ruido. A veces, el alma más elevada es la que camina en silencio, pero nunca caminando sola. Porque quien camina con Hashem en este mundo no se pierde en la oscuridad. El Zohar HaKadosh enseña, una persona conectada al Creador lleva luz divina sobre su Neshama, incluso en medio de una generación llena de impureza. Enoc vivió en un mundo corrompido, pero no dejó que la corrupción entrara en su alma. Mientras todos corrían detrás del mundo, él caminaba con Hashem. Y esa es la verdadera prueba de esta generación. No solamente creer en Hashem, sino caminar con Él diariamente, en lo oculto, en lo simple, en las decisiones pequeñas, en la manera de hablar, en la manera de mirar, en la manera de tratar a otros, porque el hombre que camina con Hashem vive diferente, piensa diferente, habla diferente, y su Neshama comienza a iluminarse de una manera que este mundo no puede entender. La fama desaparece, el dinero queda atrás, el cuerpo vuelve al polvo, pero una Neshama que caminó con Hashem permanece eternamente cerca de la luz divina. No viva solamente para impresionar personas, vive para caminar con Hashem. Vive para que tu alma permanezca pura incluso en una generación llena de oscuridad. Porque quien camina con Hashem nunca camina perdido. No te olvides de compartir, dale like y con la ayuda de Hashem nos vemos en el próximo video.